¡Estoy hasta las narices! ¿Qué pasa, Bolivia? Que Paraguay no para de roncar y no me puedo dormir. Si supieras lo que roncas tú. ¡Ya está! ¡Lo voy a invadir! ¿Qué intentaba? Uruguay, entiéndeme, no puedo dormir. Me da igual, ni se te ocurre invadirle. Está bien. Entonces le voy a meter esto por el culo. Bolivia, ¿qué has hecho? Pero si yo no he hecho nada. Es verdad, no ha sido Bolivia, ha sido Brasil. Así es. Y el próximo eres tú, Bolivia. Uruguay, ayúdame. ¿Ahora te vas a tranquilizar? Déjame pensarlo. No.